Hello guys, phungkam joto no haino helam sogo norungnan ta kaisa katal blogo angke tinin taktino bachaka tamni bagi hingke norok ani title dei thumbnail nogo nya same kana hedang bor thangna naitong hingke aman bagi ang takti bachaka gata bukhi ko filter dei janan bagi baldi go tui supungoi tongo mamui somong somong se filter dei pai thangata mui songnan bagi tui go tui dina nai mase tui pai thanga ko tabukti sa dawi ma tongkhata hingke dawi pai mai tui chabai tabo kachang kong kholai kya bordola wase sokai lekhata ge kamlasagar to waisa pono sogoya ko ang tini no first klayo ta thangnani ge amonai ko tabo kachang modopur bazar dangan modopur bazar nangna ajaga sokai kya ge amsuk to video ro khaima yang gari rogo ge to pono yang sajo kisa misa khaiga ta je khaimanti khaigya ge sokai kya jangi ko kamlasagar Kasba kali mondiro ge ang to waisa pono sokpaya ko tini no first sokpayo hingke ba asuk dini hingke buini story rogo nugo ta hingke youtube rogo kisa misa nugo hingke bui thangmani rok photo ani mane ani contact ni bising tuino bui thangai photo rok bujakmani rok nugo ta naithok jaga rok nugo hingke tini ke tang sakpai thangno nukha hingke amani bagi ang onek no khushi tini oro sokpayo ang hingke yango chanong bai kanai yango berai tongnai ta chung gari ni ongko hangke no yango je phailai se upora ekdom kaham mangai tong indi ba bufang line kaijak ni bagai naithok jak sukang gang ko nyo soprai to phaigeri yango thanglai gena hane ge omo to ma bufang saimia norok kisa saima khangke comment khai sabegeri tamo bufang omo line kaijak ge to baka chung sago thangoi dongo pondok na hari nimbu sarok tao thang tong sung sabawo oh koyang semua tai o jaga kisa photo puja kai naga na hani himase naila khangare rok boskango basai re phaileo borok no yada ang photo puja na nai tongmani amse ani boskango phaise borok sa jaga photo puja na hangnai postri tongmaya joli mani ang ngi ko phunanya thangmasa kai video khlai tongo ta no nge ba ko khlai jagai tongdi ka mo video khayo ga ba khaidi hindere nge video ro khaikya photo ro kisa misa buja kha nge ba yango nai ni ko hanya bufang rok pora tamjana sak mani ro khibija paper ro oro nutrak yango joto no Bangladesh border kunari ko pora pora jak tam sangtak sana dunia Bona ada yang ni borok sih yang gua pajang payo, ih kok hamna nih bagai. Sangat tak terbentuk mana. Tabo hingke ko ang khunjuni mani ka senang nai tongo do fraka phaima bagai khunjuwa kono top lokani semani ka boro top paisa kufur tongo simple khaye ga mono na sine ang ge top lok paibe ko bai tabo khiyango katirok chana mo chonghani chana phailai ga ko jago aluni kaisa tamman sran tongo tamjana bumuluk maya ang ko waista pona chaya ko ga tining ka chung try khaye sinai dara ko to rangni ro horda chungno no ta mo chana mo chung thani pai chala di hane ka chung phama ko jaga aloni amo nogo hunganga ba kaisa no na ka chung kaisa na o tamni ko mo to ra thongno thoge saime bla ka thogyang ka to west ngai aman bagai chung kaisa na ka kaisa na oi try khanye nyai ge thogja ka bo chanai thogyang ka ba chaya ta ge o jaga ta bo mayonnaise ro tongo tei tamo jrok jana tamjana mosla ro ta ke ta bo ke ko chung trangai thang tongkha hingke yango hingke baitei moisong lain basalai jak motai busrinan bagai gonek no borok kabang mangka ang bainyo video khaitop dini sangage kota bainyo kisa misa je mantei bo video khaitop khangka borok bakang mai diba bo busrinani ke video da khanya hingke yang lainyo da basana hingke palmaya hayang nai ko bo je khaimante khaitop khangke norok nai enjoy khaidi
Video fine. Nang fight to tong thagasagan na nara. Suk tong thagasagan le. Ma tong thong ta sai. Nang ora Kasba mon ko kalibari montira koi bar sok pa kya. Ta wa sisi ko. Ta wai si ko na ang bo sem no nana hanyo chungkini no pura far sok pa yo. Ora jaga aram na mo pura mar. Ki ka. Nana joli jago bono mo photo bo na video sa khai chong mula. Moi ko to bai mo ta jaru chong oi. Am ba moi ko to bai sok pa kho ka se khiang nana bai ka ne. Ba na ha nana i ko bir mani. Vừa được tao phải chồng ở mà tay được bơi ơi ca sẽ lấy khả nô tao bukan kiang ko yes tem kaisa nai thok jago hanai yai si shori ne amasi ko ang bajang jak tong tika tang ke ge moi no to nai thokan ching mani moi na di ni sawa ang de nai ni sauta ge moi ru kha no ge nana bo kaisa na wo sem no nana be color anita ge moi no bele kana ham be ani yes tem pai da ma ba gai ge ta bu ka chung thangai tong kha bor thang na nai ge chung ta bu nir mo hala thang na nai tong ga ge yang wo ke picnic chale mani ha mote nok mal nya segang ta ke yang wo lama gana bas patha gai picnic chalayo ge mosalayo hanyo ta ge yango hangke tabuk jeng mela gor sok pai kha dini bai ge jano gari kai mang khang wana soka ki sapan ke palia aro jeng to kamlasagar thaini ba kamlasagar thangai 2 घन्टा hairok ma tong khana ge amani bagai no ke palia na haima tong ta ki sa bathagai gari ka ka mani bagai ge ke payang ke baca mani kok se heda bokrok bo mihim de ki sapona ke tabuki ko jeng nirmohol sok pai kha ge jaga ge do bathak jak da jeng ge do tiket tanan bagai bathak jak ge oroni blog ga norok next blog nok sinai norok belai o jaga o video lok khang ke nai thok jak lak sele jak nai bala nai ni gaman bagai ang next blog o jaga ni phunok siwana ge jotno na hambai pulani simi pai thok jor te ani video nai bagai ge next blog o malai siwana norok bai